Hello, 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 hello. Nasabat ko kanina yung isang fan ko si ka. Hoy mama, bakit yung iwat mo hindi nag-uungap sao ka naman ng sao, kunanakit din. Kay kunakmat, ay awanin Nagsina kami tay ngiwat kon. Insina kon ta nakatagari gamin. Nga mapay di mo makikita dahi ka nakalublubaga di ta kunakmat. Nga maguri ka da chika kanyang. Nakita matay na Oh. Wow! Gang angot nga dikat si ka. Kunak kini among ko ka amo. Agawid akong ta mabisinak ti igadon kunak ngam dikat mo ti panay barad kanyak na Magura ka tayo paputo tayong mampay. Para manan tayo man. Isagana tayo pinggan pang picture damdama. Oops, 1, 2, 3 napudot daytan. Wow! Pumeti ayamuom na si ka. Agang angot nga patupat ngay. Adanak-nak ko si ka. Nak-nak. Who's there ko namat Word si ka nagbibuya. Anya tidikat ngagpaspasanaang. Anya ko namat anya kamaten. Edi sinabalo. Nagsina lang aruden balo pay. Katawa kamot Siyempre, hanga kompleto da amin, awan ti kape. Mayat pay dayta nga pang picture damdama. Nakabaybayag ni Mema. Parta-parta kamot basit. Sige, kiwar. Ready for picture. Pang My Day, Facebook, Instagram, Twitter. Tara, manan tayo man. Kas lamang angot ko dyan Pilipinas ka. Wow! Wala unay mamuti pananggal-galot damot dito yung tidikatan. Kaslamat la tay kapi wano agatulan ni nga dasipit nan ni Nay kita nyo dahi kwa. Dahi bulong na ni kaslangay tayo pangaramid dati sinabalo ngay. Arukit ko nada. Banglusi ka. Wow! Kita nyo Sige, kamanan tayo man kasanuma lati panagdikdikat dadag ito injay. Napasado mo lang kadaga to'y Ilocano. Basta naimas mo't si kaning, Nakalakal si kaning, Naimas mo't tilang lang Wow! Iman, ramanan tayo man. May kayo, subwang kayo pay. Si kagbibuya mang kaning, Kasla patupat mo't. Kasla biko, ano di kong kunada nga sa lapuso. Basta gramraman nga dikat si ka, kasta. Naimas mo si ka. Nagagawa-awid nga rudan, nakaramana mo ti dikatan. So amin daytan, naimas mo lata. Sa mabulunan ti kape, mayatan. Wow! Kunayo siguro meriendak dayta niya gagayam. Nga merienda dayta. Pangal daw ko dayto yan gagayam. Ang nga uso ti inapoy dito'y abroad. Wala sige. Dajay laeng. Bye-bye.